chismoso viendo cómo la gente empieza a recoger sus cositas, ajustando esta familia ahí en el edificio este que está cerca, quitando todos sus mueblecitos, ya desmontaron el techo que tenían. Está esperándose algo muy fuerte, ya recogiendo todo el mundo, ¿eh? Entonces, vamos a ver, ya casi el 80% de los comercios están cerrados. Y ya empezó a ponerse un poco gris.